lamsapiro hain hai jot tonai tonai tivra hastini jot tani tahukte bohuk sono tinrong basango hain hai katal tivra hastini no job notification tui faijak nor tab nogi tongo o je notification ongri payment monga tivra public service commission ni bukhak tei official notification ongri faijak tabung nor basango nor nogi tongo gabon tik tala nor nogi tongo ro online bising tin nor apply mak lainai oro total vacancy ga faisa faijak 220 ta abon bising nor nogi tongo abon tik tala ona post ni bong kangke assistant technical officer ni bagan ya post faisa faijak o jaga tivra hasini jot brisila apply claimant nai jot ni bagan ya vacancy faisa faijak goro sungta salary details haimalai salary kan ro man nai 10230 টাকা ni simi siang nai 36850 ro salary manai tayabon logion ro nugi tongo grade pe man nai 4800 khlai nai go friend song sangoro jotno clear angka vacancy tai post ni bumung tai salary rok saiman ka abon tola sung saimalai nai tabo category wise je vacancy faisa ke mani oro sungta bon alena kaisa kaisa details o jaga nor nugi tongo category wise yang gor jaka UR AC obai ke jotni bagno category wise faijak tai oro norok nugi tongo number of post orangka andi jabo tongo 114 ta tai abon logi ek service man nong bagi ba duita reservation klai narakjak kabon tik tolon nor nugi tong piro AC ni bagi faisa faijak total oro 38 ta abon bisingo ek serviceman ni kaisa rijabo tongo ST ni bagi ke faisa faijak 68 ta abon bisingo ST reservation tongo o jaga bo kaisa ek serviceman nong bagai kaisa reservation tongo gabon logi ek serviceman ni kaisa tongo o jaga norong nugui tongo gesang gabon logi hain hain lifina yango 33% for women's rong ni bagai reservation khlaina rakjak norong nugui tongo senior ST rong bagai o jaga 23 ta bri rong bagai reserve naragi rejak go friend song norok joton saiman ka o jaga category vacancy jotono kaisa kaisa gabon logi sangtab naline oro nakomani tebo najingnai tongo norok nugui tongo jaga obongka je norok ni je tabo vacancy faisa hoimani omo bari fan mano te komi fan mano hnu saka obviously bari nai friend song omoto tebo vacancy ongko finai norok na te kisa mana singnai go friends hanya hai singtab na lefirana o jaga norok ni nakomani o jaga qualification oborong singtabuk kam ko saima lainai qualification kan norok nugui tongo jaga bachelor of engineer haikaba BTech khlaijak nangnai haikbai B khlaijak nangnai abhaine borsaka computer science or information technology teinai kebo jorinaro porijak tonghangai opos opposition bagainaro apply khlaimannai ga friends or norok nugui tong piro hain hayabon tik tolawono obo haino norok no sapika jorinaro akurs khajia tonghanke tekaisa kurs norok no rifika master of computer application haikaba MCA jori teinai kebo अब हाइतने जरि के मास्टर डिग्री नर क्लाइज तंखबो अबन बगने अप्लाई क्लाइमन्नाय अब हेनि ब्रग नरकनो नोटिफिकेशन बिसंते क्लियर वेबस हावि रखांग फ्रेंड्स अबन लगे हाय हाय तंफ्रो बेलाइखन नांखुमनि नरकनि लगे काइसा PRTC नरकनि सर्टिफिकेट तंग नंगनाय अब तसिन थानि तंग फ्रेंड्स संग ताइ नरक जे नाय तंगनाय नरक थानि बो तंगन हननाय खाखलायो ग फ्रेंड्स संग हाय हाय साइमा लिफिनि ओ जागो नांखुमनि नरकनि ओ जागो selection process no tei progress hawir kasrai sraike norok nugui tongo jago disable hangka tongoro bangla tei kokbro abto sungjatana clear bemno sawi mano sinaro kuno apatti krei kokrok sanan baganai go friends tai oro norok nugui tongo oro selection process o jago song saimalaina nakumuni baikan norok na select khaijana oro kaisa kaisa joton sairkha to pulia ono nonglo narnai oro examination writing examination oro nahajangnai Dogno 170 mark ni norongno oro question sungjangnai friend jong norongno tongo question ni type hingka te MCQ norongno sungjangnai o porikha sinjan bagai norongno 3 ghonta bo somai rejangnai gabon login norok nugi tang firo number 2 interview haikaba personal test ban norongno hajangnai 30 marks ni clear kana kha khlai o jaga o tai norok o jaga baki apply khlainai tai norok syllabus rok baki mannai hingke norok nugi tongo jaga clear we sai rijak brongni je website tabok oro norok nang je phunui tongmani o website thangani norok brogni je nakomani syllabus ramani abno norok download khlainai norok ni mokal bai thangnai mannai ka friends sango jaga hainai saimal lifinai norora apply khaya thakan norok ni umor boso thek boso jorti rajaka o sang saimal lainai sarai sarai ke norok nugui tongo norok ni atro kajang nangnai komno tai 40 bosan sai bisi norok ni umor ngai manglak ni saka tai norok ni umor no borok count khainai 5 tarik 6 2026 o date no teinai norok ni umor no lekhanai borok tai jara ST tai AC candidate dong nong ka jago norok no 5 year khlainai AC lesion bo ri rejak norok clear keno jotno nugui tongo ka friends sangabon logi han hai sangtabuk
kaham ka saima lainai o jaga norok no apply khlainani je date mani oboni application bosuk jartin rok no last date rakha apply khanyan bagai abo sungtab saima lainai kondor noi tangoro 5 tarik 6 2026 jartin no time rakha obon se sakang no je apply khlaina musnai rok no apply khlaina rak mannai jora tong ko friends song obosai apply khlaina rak di je obahai toinya ke porjak tong kai tai je obahai post ni sakri khanya musung dang kai pitik pra hasya tong ngai norok ni bangai no obahai sujok phayo friends song ke friends song saima lefine ora haina hai belaikan nakomani tiaga se tongo norok nugui tongo ro e oro kha omongkhe norok ni interview te hakaba personal test norok no bahken harjangnai tai category wise oro ri jakha jotno kaisa kaisa details gabon norok nai si friends song haina hai sing oro nali firana nakomani te norok ni oro exam ni syllabus rok tai nakomon te details song song share ni kam ko saima lena go friends oro norok baki apply khlaina oro norok oro kaisa kaisa jotno guide ri khaburok norok nugui tongo other important information o jaga norok nugui tongo online application portal obo baki norok apply khlaina obo no borok kaham ke o jaga o norok sawi rijak norok nugui tongo ro borok ni je official link o motui thangani norok o je nakomani form norok fill up khai submit ma khlainai norok nugui tongo 12 tarik 5 2026 ni simsi angainai 5 tarik 6 2026 jortin rong time rijak on bisingo noro apply khlaiman nai ka friends sangor hai hai lali firan oro application fee rok tra nangon nangya orok bo najingnai o jaga tongkho obrok no sangtabok tebo kaham ke share nai nalena kanor number 3 nugui tongo rate of recruitment fee o sangtab saima lainai general candidate dongni bagai kor 350 taka nangnai tai jara ST AC hai ka reserve category borok je tongnai brok 250 taka khlainai o jaga application fee bo norok pay ma khlainai ka pay rok bahai khlainai ke norok ni UPI te norok o jaga bo payment rok khlaiman nai jotono obon bising norok khlaiman nai bahai kan borok norok no subidhar bo rijak go friends songo jaga hai hai saima laifrena nakomon details te bo najingnai norok ni o jaga bo subject norok ni je exam na naimani tam subject kha o jaga o abrang sungtani kam ko saima lainai go friends song sungtruk truk naithlena nakomon details song tebo kaham ke saima laina bagai go friends song tawnrong busang tui phajak omangke norok nugui tongo oro norok ni exam jenan naimani awonon brok or kaham ki clear ba sairika ek number norok nugui tongo competitive examination bagai progror saka norok nugui tongo for direct recruitment oro norok jotni clear kaisa kaisa porinai manchinai obrong norok mokolbai thangorot norok tawsia kaham ko porinai siri songor kaisa kaisa nain thanga oro video ni duration belekino oro logi thangmana on bagai norok bananyan bagai silane am bagai kaisa kaisa sangomno nain thalia sangoro je nakumani obnon sakam ko saimal siwana norok nugui tongo part 2 oro bahaina norok no sairika norok ni exam ni je 170 mark ni nan naimani abrong tuinai tai norok interview rong ne tui borok saka go friends oro 7 number norok nugui tongo norok ni o jaga written part of the examination bagai saka ro norok nugui tongo norok ni 1 number tongo jaga norok ni paper norok nugui tongo general ability test na hajangnai paper 1 o jaga OMR based norok no MCQ type question norok no sungjangnai 50 mark ni oro norok nugui tongo abologi number 2 hai hai tega siamoke job oriented subject technical paper 2 ni bagai oro norok nugui tongo norok no sungjangnai OMR based MCQ type norok no question sungjangnai 120 ni oro total norok no 170 mark ni norok question sungjangnai tai norok oro somai mannai 180 minute hai ka tinung ta norok no exam sainan bagai bo time rei rakha ka friends norok khaklayo notification tunya clear ang kana nai yang ko tatai nanya kare kya hani mano yang paithago mo notification panyan digin thang tongo go friends jori ke bo norok te bo saiman mo songke oborong te syllabus rong te ni norok te saiman mo songka norok kaisa kaisa te ham ka porin nai mannai oborong borong nakomani details song norok no notification bising te jotno kaham ke kaisa kaisa sawi ri rakha go friends ke nangi tongkha notification o video ni description box ang link ri rwana o notification download khlainai norok tawsia norok ni mokolbai tang kaham ke porin nei mannai ga yang gotai krikya friends song khaklayo o notification no asung no oro je nakomani rakha nai go friends song yang tei kono krikya omono paithak ni mano friends song ga jori ke bonorok doubt dong jongkhe comment khayano sungdi awusang non comment ni reply bo khayana
tai kebo notification nangi nokho video description box ang link ri one of the thangin nora obviously notification download khlaiman nai gas channel no subscribe khai tondi bell icon of press khai tondi je purang video upload khayo norok sabje sakang notification nam manai tongna bagai bangko friends haina hayang no paitha sanuma songo and telegram channel hai ka whatsapp channel tongo o duita na norok follow khai tondi je purang chikon update ro phaike notification telegram ni bising tei hai ka whatsapp ni bising norok nang sob somnya rui tong gtini video asung sinai norok nai tong paitha belai kan hambai 300 ano logiri tongma bagai